hay una situación histórica, ¿no? En la cuenca del Salado ha habido una acumulación de lluvias muy elevado, desde 1970 que no había tanta acumulación de lluvias en la zona, con lo cual ha llovido el doble de lo que debería de haber llovido, pero hay una serie de problemas que no se resuelven. Hay problemas entre intendencias que no tienen capacidad de gestión sobre los caminos o las rutas provinciales. Hay problemas de que la autoridad del agua no resuelve cómo es el cauce de las aguas. Eso está todo escrito, pero en la práctica no sucede.